Bonswar e bienveni pou swiv nou biltin nouvel pou sa mardi le 21 zin 2022. Parey labitid, nou koumans avek bann pwin prinsipal sa biltin. Enn sispe zom pe gagn deteni an koneksion avek lamor enn madam ki ti arive bomatin Mont Buxton apre ki ti gagn plizier blesir lor so lekor. Minis Naadir Hassan inn dir avek Lasanble ozordi ki proze devlopman Por Victoria li ankor dan staz kot bann laspe teknik pankor konplete e napa partisipasion lakonpagni Piriou dan sa proze ki, dapre sertin alegasion, li ena koneksion avek minis responsab pou por e lamarinn e ki kapav enn konfli lintere. Minis Finans inn osi dir ki logmantasion saler o nivo nasional pou fer an 2023. Group Hilton Sesel li lans so sant formasion pou donn bann zenn bagaz neseser pou okip bann diferan pozision dan bann lotel. Nou vwar bann detay sa biltin aprezan. Lapolis inn konfirme ki ena enn sel sispe zom dan lamor sa madam ki ti arive Mont Buxton bomatin. Sa viktim, Romenta Waduga Pitia, ne Estico, inn perdi so lavi swivan blesir, plizier blesir ki inn gagne lor so lekor. Lapolis ti aret sa sispe zis apre sa linsidan e ti pe rod enn deziem ki inn fini kestione dan kad so lanket e apre inn larg li. Ti ver 9h15 a 9h20 bomatin ki lapolis ti gagn averti lor sa linsidan dan zanmirant laboutik Rama. Sa ki nou anmase ziska ler kouma linformasion ou levidans, se ki linsidan inn koumans kot enn laboutik ki apel Ram Shop, enn tipe pli anler, e lekor sa madam, i paret ki so neskayet enn ti morso. Lekor sa madam inn gagn ramase enpe pli ba, isi obor enn larivier ki desann, anviron enn 100 met distans avek kot linsidan inn koumanse ouswa inn arive limem. A sa staz la, nou bann zofisie ankor pe proses sa sinn, savedir nou pe amas bann lezot levidans ki ena lor sa landrwa kot sa linsidan inn arive, pou nou zis kapav etabli enn bon ka pou nou kapav amenn enn kes ankour. Lanket ki pe amenn, linformasion ki pe gagn ramase lor terin, li pou amenn nou dekouver si ena okenn temwin ki'nn kapav vwar sa linsidan, e sa, biensir, li kiksoz tre inportan pou nou lanket ki nou pe fer. Enn temwin, Steven Olivia, inn koze avek media, me li inn ariv apre ki sa madam ti'nn fini gagn blese. Mo'nn tann kriye, kriye, lavwa enn zom. Apre, mo ti pe desann pou al anvil, letan mo'nn desann, mo'nn ariv la dan kwin, mo'nn war enn fam koumsi like ater. Disan partou lor li, i paret mwa, sel kiksoz ki mo'nn gete, letan mo'nn get vit, mo'nn remarke kot so lizie la, ou a krwar koumsi like enn dimoun, ou a krwar inn stab li. Li ena disan koumsi partou, apre ou remarke enn trou kot so lizie. Apre mo'nn war lavalas disan ater, sa se tou kiksoz koumsi ki mwa mo'nn war. Apre ti ena de zom obor li. De zom obor li, aprezan, koumsi zot pe demann ek kamarad, "Eh, ou a krwar inn mor, ou a krwar inn mor," koumsi like, ou a krwar koumsi like zot inn soke koumsi. Antretan, lapolis pe fortman kondann imoralite sa ki'nn poste sa video an sirkilasion ki montre kot sa defin pe viv so dernie moman, an dizan ki tel konportman e aksion li vreman iresponsab e insansib vizavi fami zot kamarad. Proze devlopman Por Victoria li ankor dan staz kot bann laspe teknik pankor konplete e napa partisipasion lakonpagni Piriou dan sa proze. Sa li larepons Minis Naadir Hassan pou kestion dirizan lopozision dan Lasanble Nasional, Sébastien Pillay, osize sa lakonpagni. Minis Hassan ti pe reprezant minis responsab pou por e lamarinn, Anthony Derjacques, ki pa dan pei. Lezot kestion ki ti swiv ti lor size konfli lintere. Eski Lasanble kapav gagn lexplikasion lor ki rol lakonpagni Piriou dan bann proze gouvernman Sesel? Eski sa lakonpagni pe partisip dan sa proze extansion Por Victoria? An se moman, gouvernman napa okenn lagreman ou okenn proze avek sa lakonpagni. Proze devlopman por li ankor dan staz pou fini so bann laspe teknik. Apre sa, proze a gagn tender dapre bann prosedir tender ki'nn gagn met anplas avek bann labank ki pe finans sa proze. Savedir, a se moman, lakonpagni Piriou napa okenn involvement dan proze por. Eski sa group, ler mo pe fer serten resers, mo war ki sa group i afilie avek lakonpannyen UCPS, e nou osi konnen ki pou dir lakonpannyen UCPS i ganny reprezante legalman par Msye Guy Ferlet avek Chamber, Minis Derjacques ozordi. E eski ou pa santi pou dir, vi ki minis i minis pou por, si sa napa en konfli lintere dan limem? Sa i pou en tender transparan, konpetitiv e fair, e sa bann tender process i ganny set par Lotorite Por ansanm ek lagreman ki ena avek bann labank internasyonal ki pe finans sa proze. So, mo mazinen tou bann paramet i la pou ensure ki sa i ganny fer dan fason transparan. Eski minis i okouran en meeting ki ti ganny fer La Réunion avek en group ki apel Klib Export Réunion, ki ti attend par Minis Jean-François Ferrari, Minis Anthony Derjacques, ki ti diskit zisteman sa bann proze ki la devan? E sa inn ganny raporte enpe partou, e ti osi ganny raporte Sesel, ler sa group ti ateri Sesel. Si mo aware of meeting ki'nn pran plas, mwa personelman, mo pa aware, me boukou linvestiser i zwenn avek bann zofisie gouvernman pou diskit bann potansiel linvestisman dan pei. Sa napa okenn kiksoz mal ladan, inn ganny fer dan lepase, i still ankor ganny fer, me parey mo'nn dir, bout ki inportan, se ki ler tender i ganny fer, i ganny fer dan enn fason ki transparan, ki dapre the procurement process. Logmantasion saler o nivo nasional pou fer an 2023, sa i lane prosenn. Minis pou Finans, Naadir Hassan, inn dir avek Lasanble ki sa logmantasion ki'nn anonse pou travayer ki pe gagn mwins ki 8500 roupi pou ed zot fer fas avek kou lavi. Sa detay ti dan repons ki Minis pou Finans, Naadir Hassan, ti done swivan kestion MNA Waven William. Msye William ti pe rod enn kontrandi osize logmantasion saler ki gouvernman pe fer. Dan konferans de pres yer swar, nou'nn aprann ki serten kous popilasion pou gagn serten revizion de saler. Mo anvi ki ou explik sa Lasanble si sa konponan ki pe gagn fer la, i form parti sa revizion total ki zot sipoze fer. Sa mezir ki ti'n gagn, Prezidan koz lor la, se pou sa prosin 6 mwa, 5 mwa, 6 mwa ki pe vini, enn provizion tranzitwar, tanporer, ki pou donn soulazman bann dimoun ki gagn mwins ki enn serten som larzan. Ok? Ler prezan nou fer revi salary structure dan bidze 2023, tousala va gagn regarde holistically as part of the realignman striktir saler. La nou ena enn, mo apel sa enn emergency situation, kot pri inn monte, e bann ki lor saler pli ba pe gagn afekte. So nou bizin pran enn mezir tanporer, tranzitwar, pou ed zot, ziska ler nou fini fer sa louvraz, ki then, whatever i gagn propoze as part of the comprehensive review pou salary structure, i gagn inkorpore pou 2023. Okenn lanons ki Prezidan ouswa minis pe anonse lor logmantasion saler pou lemoman, pa pe tous okenn travayer sekter prive e lamazorite zot i laba dan sekter prive e zot osi pe santi douler pri lavi. Lanons pankor gagn fer, so mo pa tro konnen ki mannyer ou konnen sa bann lanons pa pou inpakte lor sekter prive. So, annan pasians, Onorab, linformasion pe vini. Eski sa ogmantasion ki pou al donnen, i dapre sa ki gouvernman pou kapav donnen, i pa neseserman baze lor to linflasion ki dimoun pe fer fas avek deor? Si sa i leka, eski 2023, ler ou refer striktir ler striktir pou gagn fer proper, i pou baze lor linflasion ki pei pe fer fas avek then. Okenn lasistans ki gouvernman i donnen, i bizin dapre mwayin bidzeter ki allow. E pou bann ki ti ekout press conference ki momem, koman Minis Finans, Gouverner Labank Santral e Mission Chief IMF ti fer, lor ki kantite larzan ki nou'nn kapav met de kote pou sa lasistans, ou pou war pou dir sa pe gagn fer dan fason ki soutenab pou bidze e pou det pei. E non, i pa pou posib pou fer li lor nivo linflasion. Dan lepase osi, okenn logmantasion saler pa'nn zanmen gagn fer lor enn baz linflasion. Ou bizin gete kwa ki bidze i kapab absorbe. So, larepons pou sa, se ki sa lasistans ki pe vini, i pou baze lor afordabilite bidze. Minis Hassan inn lans lapel pou ki konsomasion karbiran dan pei i redwir. Sa i swiv enn kestion lor size prosedir tender ki bann lakonpagnin ki fourni karbiran, SEYPEC, i pas atraver. Kestion ti demande par MNA Takamaka, Terence Mondon. Sa kestion lor prosedir tender ki SEYPEC i fer ti parmi plizier kestion ki bann MNA ti demann Minis Hassan. Minis Hassan ti explike ki SEYPEC i fer prosedir tender pou li gagn karbiran toule 3 an. Prosin prosedir tender pou fer an septanm 2022 pou sa prosin 3 an ki koumanse zanvie 2023. Li lans lapel pou ki konsomasion karbiran dan pei i redwir. Enn prosedir tender ki konpetitiv, i ede asire ki SEYPEC as supplier of fuel Sesel, i gagn the best deal. Me sa ki nou war ozordi, pri eleve pou fuel, dan dernie 4 semenn, inn between 110 dolar enn barik a 120 dolar enn barik. E si ou konpar li avek 12 mwa pase, kot pri enn barik ti apepre 60, 70 dolar, ou war pou dir pri inn preski double lor marse exteryer. Ler pri monte, ou exspekte ki demann i redwir pou balans sa equation, demand and supply ek pri. Me si sa pa arive, pri pa monte, demann pa redwir. Danze sa, se, mo'nn mansionnen ki pri fuel la 120 dolar barik. E pou lekonomi Sesel sustain, pou son foreign exchange market, enn pri 120 dolar, dan long term, li extrememan difisil. Akoz li pou deplete nou foreign exchange reserve. Ok? So, mesaz se ki konsomasion fuel Sesel, ler sa pri ariv 120 dolar, li bizin desann. Ena de rezon. Enn, pou nou finans bann proze ki nou le mete, pou nou finans bann linisiativ pou siport bann dimoun lower income ki pe vini biento, gouvernman bizin amas larzan pou li fer sa. Deziem, nou bizin fer sir ki nou rezerv foreign exchange pa gagn deplete avek high price of fuel ki nou war ozordi. So, nou konsomasion i bizin desann. Mersi. Minis Hassan inn osi lans lapel avek sekter konstriksion pou pa pran zot klian pri exorbitan pou fer zot konstriksion. Sa ti swivan kestion MNA Port Glaud, Egbert Aglae, ki ti anvi kone ki gouvernman pe fer pou ed bann klian ki ena difikilte pou fini konstriksion zot lakaz. Sa, ansam ek bann lezot lanons konsernan sekter konstriksion, pou gagn donnen dan kad bidze 2023. Tou an prenan kont bann konstrint bidzeter e nou bann reform ekonomik. Me, antretan, mo ti a kontan lans enn lapel spesial avek sekter konstriksion pou solider avek nou frer e ser Seselwa dan sa letan dir ki plin avek linsertitid. Annou pa sarz bann pri exorbitan zis pou nou akimil bann gro profi. Housing Subsidy Scheme i kontigne reste koman enn bann linstriman ki asiste enn kous nou popilasion pou ki zot kapav konstrir zot prop lakaz. Pou lannen 2022, nou'nn bidzete enn som 18 milion roupi. Sa, i enn logmantasion konpare ek 6.3 milyon roupi ki ti gagn inkli koman revised budget pou 2021. Sa sibvansion inn gagn determine baze lor net saler sa aplikan, kou sa proze e dapre to konstriksion par met kare ki inn gagn preskri dan skim. Prenan kont kondision ekonomik aktiel, mo minister pe revwar sa skim. E lintansion gouvernman pou anons sa dan prezantasion bidze 2023. Anmemtan, gouvernman pe osi regard bann diferan opsion ki pou kapav redwir kou materyo konstriksion. Sa, i pa zis lor kote nou bann kou linportasion, me osi lor kote bann kou lor Pralen e La Digue. Biento, nou pe amenn enn papie devan kabinet pou ki tou bato kargo ki fer transportasion lor Pralen, La Digue, i benefisie avek enn konsesion karbiran. Lasanble Nasional pou kontign so travay demin, kot li pou kontign deba lor bann mosion. Katedral Immaculée Conception pe kontign gagn netwaye. Bomatin, letan nou lekip ti pas laba, nou ti vwar ki tou bann ban ti deor e andan preski vid. Dapre responsab Katedral Immaculée Conception, Per David Alcindor, legliz ti'n mobiliz enn group dimoun e zot inn koumans sertin travay depi yer. Ozordi, se enn group kondanen ki ti'n vinn donn enn koudme. Per Alcindor, i dir la sa staz ki travay inn arive, zot pou fer enn servis reparasion dimans 9 er bomatin dan katedral. Nou rapel ki lapolis ti rann diosez katolik katedral samdi apre plis ki enn semenn kot zot ti pe fer lanket dan sa batiman swivan vandalizm ki ti ena laba le 9 sa mwa. Minister Lasante inn met nimero 141, nimero ki osi servi koman kontak direk sa minister pou COVID-19, koman nimero ki dimoun i kapav servi pou demann minister okenn linformasion lor maladi lavariol zako. Dimoun i kapav kontakte sa nimero ninport zour ant 8 er bomatin a 8 er diswar, kot zot kapav gagn linformasion baze lor plan nasional pei lor fason pou fer fas kont bann maladi transmisib. Dan enn kominike, Minister Lasante dir ki napa okenn ka lavariol zako ki'nn gagn raporte isi, me lor nivo mondial, sa maladi inn raporte dan 42 pei. Pou note ki sa nimero 141 pe servi depi out 2017, ler ki ti ena lepidemi lapes Madagaskar. O Komiser sortan Lostrali pou Sesel, Dr Kate O'Shaughnessy, inn fer enn vizit adie kot Prezidan Wavel Ramkalawan e osi Vis-Prezidan Ahmed Afif, State House bomatin. Dr O'Shaughnessy inn dan sa pos pou sa dernie 2 an. I dir ki inn bizin sed sa pozision pli boner ki i ti pe swete, i ti baze Moris. Lor so vizit State House, Komiser sortan Lostrali pou Sesel, Dr Kate O'Shaughnessy, ti akonpagne par sertin zofisie senior so lofis. E lor kote Sesel, Sekreter Prinsipal pou Zafer Etranzer, Madam Vivienne Phoktave, ek lezot zofisie senior so minister, ti osi asiste sa rankont. So we talked firstly about the very warm relationship between Australia and the Seychelles. We work extremely closely together in international organisations, and I thanked the President of the Seychelles for the very principled position that Seychelles takes on many international issues. We also talked about our shared interests in supporting small island developing states, and we particularly talked about how we want to work together to make sure that the vulnerabilities of small island states are recognised and supported by the international community. And we agreed that Seychelles and Australia are in lockstep on that issue. We finally talked about our shared commitment to combat the challenge of climate change. Australia has just had a general election and announced some new commitments to reduce our emissions and work towards net zero by 2050. And again, we're looking forward to working with Seychelles in international meetings like COP27 later this year. Dr O'Shaughnessy dekrir travay ki inn fer avek Sesel pou defann lintere bann ti leta zil koman so pli gran lakonplisman. Australia straddles both the Indian Ocean and the Pacific Ocean. We work closely with small island states in the Pacific and in the Indian Ocean, and we think it's an issue that's poorly understood by the international community. So it's been a real pleasure to work with Seychelles on this really important issue. I dir ki so sikseser, enn lot madam, i exspekte vinn Sesel ver lafin out, komansman septanm. Because Australia and Seychelles are co-hosting a search and rescue exercise towards the end of August, so she'll be looking forward to making her first visit then. And I hope that I can return to Seychelles for a holiday and enjoy more of this beautiful island. It's been a shorter post than normal, only 2 years, and I've unfortunately had to cut it short early because my father back in Australia is unwell. So it's with some sadness that I leave the role. Long live Australia-Seychelles relations. Dokter O'Shaughnessy inn osi vizit Vis-Prezidan Ahmed Afif, kot li dir zot inn diskit plito lor size lekonomi ble ek fason pou konbat lapes ilegal dan rezion sid-wes Losean Indien. E yer, Dokter O'Shaughnessy ti osi al fer enn vizit adie kot Minis pou Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, e osi kot Minis pou Lanvironnman, Lagrikiltir ek Sanzman Klima, Flavien Joubert. Cable and Wireless inn fer enn donasion apepre 1000 clappers e osi dekor enn bout dan lavil par devan so biro prinsipal pou lokazion Lazourne Nasional le 29 Zin. Sa bann clappers ti gagn prezante avek Minis Jean-François Ferrari, Chairman Komite Lorganizasion Lafet Nasional. Sef Exekitif Cable and Wireless, Georges Doffé, i dir ki fier pou sa lakonpagni Seselwa ki existe pou 130 an pou fer sa bann tel donasion e zot exspekte ki sa i amenn enn latmosfer vibran pou tou Seselwa pou sa lafet Lazourne Nasional. Cable Wireless, li la ankor avek nou. Li inportan pou felisit sa konpagni pou sa zoli dekorasion ki zot inn fer dan lavil. E zot inn partisip avek nou e zot inn pran zot sa travay a ker. E mo kontan pou vwar ki devan Cable Wireless, li vreman zoli azordi. E parey mo ti demande pli boner, Victoria inn met so pli zoli rob e inn met inpe bann rob ble avek bann diferan kouler nasional. Me la, azordi, zot pe dir nou, fer enn tipe tapaz pou lindepandans. So, avek sa bann donasion, nou ava kapab egey inpe bann zenn, bann zenn marmay ki vini, ki vinn partisip dan, ki vinn vizit parad, bann kiksoz koumsa. Bann aktivite le 29 Zin, nou pran aktivite le 2 Ziliet anvil. Alor, li ava lokazion pou nou fer enn tipe tapaz. Minis pou Lazenes, Spor ek Lafami, Marie-Céline Zialor, inn dir ki esansiel pou gagn partisipasion zom e garson dan bann program sosial avek bi pou redwir e mem eliminn violans domestik e violans seksis. Minis Zialor ti pe koz Kigali, Rwanda, sa enn forom ki'nn koumanse yer e inn organize par Commonwealth. Sesel ti gagn invite dan sa forom pou partaz lexperyans lor kou ekonomik ki violans kont madam e zenn fi kapav ena lor diferan sekter lekonomi. Pandan sa sesion, partisipan sorti Sesel, Sidafrik e Lenn ti gagn loportinite pou pas an revi bann program ki deza existe kot zom e garson i vinn kouma azan pou sanzman pozitif. Minis Zialor inn inform bann partisipan kot sa rankont ki Sesel li landrwa ideal kot bann size gender i kapav gagn diskite. Inn alors invit Commonwealth pou siport Sesel kouma enn sant kot bann tel konversasion difisil i kapav gagn fer. Enn letid ki'nn fer inn estime ki violans kont madam e zenn fi an 2017 isi Sesel inn okazionn enn lapert ekonomik 197 milion roupi. Minis Zialor inn dir ki pou ena enn kontiniasion sa letid an kolaborasion avek Commonwealth ek Liniversite Sesel. E Prezidan Wavel Ramkalawan i kit Sesel demin pou al Kigali, Rwanda, kot i pe al asiste miting sef deta e sef gouvernman bann pei Commonwealth. Prezidan pou retourn dan pei dimans. Sa rankont Kigali pou koumans vandredi avek louvertir ofisiel e pou swiv par bann rankont o nivo. Prezidan pou osi zwenn lezot sef gouvernman dan enn retret e lezot levennman. Rankont Commonwealth ti sipoze deroul an Zin 2020, me inn gagn ranvoye an de fwa akoz pandemi COVID-19. E dan labsans prezidan, se vis-prezidan Ahmed Afif ki pou desarz fonksion prezidan. 60 etidian Lakademi Maritim Sesel, SMA, ki'nn konplet zot letid lane pase, ti gagn zot sertifika pandan seremoni graduation ki ti fer vandredi apremidi. Sa seremoni ti deroul dan lasal teat Liniversite Sesel. Prezidan Ramkalawan ti parmi bann invite ki ti asiste sa seremoni. Se Hansa Fremino, enn fi 19 an, ki'nn gagn lakoup prezidan kouma meyer etidian dan sa group. Sa 60 ansien etidian Lakademi Maritim Sesel, SMA, inn kalifie dan enn ant kat kours, ki sertifika dan teknolozi lapes nivo apranti, sertifika avanse dan lasians lapes, sertifika avanse dan lasians notik e sertifika avanse dan mekanik lamarinn. Zot ti zwenn sa lakademi an 2020. Pli gran group, 35 etidian tou, inn fer sertifika dan teknolozi lapes nivo apranti. Ler ti adres zot, direkter lakademi, Kaptenn Anura Herath, ti ena boukou mo lankourazman pou sa bann graduate. Today is the day for our learners to be acknowledged and celebrated for their abilities and skills of proficiency they have acquired through the hard days in the classroom academically and at the work basis practically during the learning process. As graduates of SMA, there is no doubt you will be recognized in the world of work in the respective fields as professionals and reliable individuals who will perform as responsible citizens. I sincerely hope the theory and skills we develop in you at SMA will lead the way forward to prove your proficiency in achieving the goals. Our heartfelt congratulations to you all for your determination and dedication to make it to this graduation. Parmi bann etidian ki ti meyer dan zot size respektif, ena Marcus Fremino ki'nn fer pli bien dan kours sertifika dan teknolozi lapes, nivo apranti, Julie Gedeon dan kours sertifika avanse dan lasians lapes, Yves Micock, sertifika avanse dan lasians notik, e Flavie Mathiot, sertifika avanse dan mekanik lamarinn. Congratulations to you, Lyndon. You made the impossible possible. Meyer etidian an zeneral pou 2021 ti Ansa Fremino, ki'nn fer sertifika dan teknolozi lapes kouma enn apranti. Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ti la pou personelman prezant li avek lakoup prezidan e osi enn laptop, parmi enn seri pri ki'nn resevwar ki osi inkli enn labours letid sorti kot Lazans Nasional pou Devlopman Resours Imin, ANHRD, osi pri sorti kot minis ki responsab pou lapes, Msye Jean-François Ferrari, Dokter Justin Valentin ki minis pou ledikasion, e plizier lezot sponsors. Ena ta konpetision in modern apprenticeship, ena advanced fisheries, advanced nautical and mechanic. So, mo pa ti pe expecte. And so, mo'nn fer bien lekol. Mo konn mo ordinelman, like, mo pa'nn zame met mo lekor ba. Mo pa'nn zame met personn par lao, mazinn zot pli gran ki mwa, zot pli o ki mwa. Mo toultan mazinn mwa, apre mo focus lor mwa. Yes. Apre mo, parey mo mama toultan dir mwa, letan mo ti tipti, letan mo al dan segonder, li dir mwa kouma toultan tou loportinite ki vinn dan ou lame, pran li, servi li bien. And mo'nn make mo move in silent, mo pa dir personn akoz pa tou dimoun kontan vwar ou letan ou pe succeed, like, letan ou gagn enn pri. So, mo'nn fer mo mie, mo'nn fer mo kiksoz trankil, zot zis war mwa ek mo rezilta. And la, ozordi, mo'nn gagn President Cup and I'm so happy. Ansa, 19 an, ti fer so letid segonder Anse Royale. Li dir ki so rev se pou vinn enn biolozis lamarinn. Mwa, enn dimoun ki kontan delo sale depi tipti, mo'nn toultan anvi vinn enn marine biologist. Mo'nn met apprenticeship akoz mo ti anvi fer sey enpe dan tou. La, mo pe fer GVI, mo pe fer enn marine scholarship program. Mo pe fer plis dan konservasion. Li fer kaptenn, Wise Ocean ki pe fer sa program. Mo pe pli konfidan dan mo plonze. Apre, mo pe fer plis bann zafer survey, bann kiksoz ki mo pli kontan konsern lanmer, pwason. Apre, letan mo fini, mo mazinn al mo scholarship. Ansa e sel zanfan Mamzel Fatima Morel. Non, mo pa ti pe expecte. Mwa, ler mo pe gete la, mo pou dir li deserve akoz inn fer kantite. E mem andeor, e mem dan letan lekol mem, mem pou son attachment osi. E till now, li ankor pe fer mem. Mo kontan, mo apresie. Enn group 12 etidian sorti Lakademi Tourizm, STA, i premie pou etidie kot sant lantrennman Fitir Hilton Academy ki baze Silhouette. Sa bann zenn pou partisip dan sa program pou sa prosin 3 mwa. Sant lantrennman Fitir Hilton Academy i enn linisiativ group Hilton Sesel avek bi pou ekip bann zenn avek bagaz neseser pou okip diferan pozision dan domenn ospitalite. Direkter Resours Imin group Hilton Sesel, Julita Jeremy, i dir ki zot inn travay pros avek Liniversite Sesel ek Lakademi Tourizm STA pou devlop sa program. E nou ti amenn sa program kot lekol, nou ti fer enn ti prezantasion what Hilton is all about, ki sa bann departman it's all about. Nou bann L&D managers ti al laba kot zot direkteman kot STA. E further to that, ti ena enn group ki ti enquire, ki ti interese pou partisipe, e from there nou ti fer interview avek zot. Hilton, nou ouver laport pou bann students. Doesn't mean ki nou pou ferm zot once ki zot inn fini sa course avek nou. E loportinite i la, parey nou dir, whether zot pou join the new opening hotels ki Hilton pou ouver very soon, or they can join one of the four Hilton hotels ki nou currently annan. If not, then it's open for them to choose and join other hotel ki nou annan Sesel. Marie-Ève Didon i enn parmi sa 11 fi sorti kot Lakademi Tourizm ki pe pran par dan sa program 3 mwa. Premie 6 semenn, i pou atase avek Hilton Labriz Resort and Spa Silhouette, e sa lot 6 semenn, i pou kapav swazir enn parmi bann lotel Hilton lor Mahé pou li travay avek. Mo'nn swazir pou zwenn sa program, se akoz pou mwa devlop plis, vi ki mo'nn swazir tourizm kouma mo domenn ki mo anvi spesializ ladan. So, mo anvi devlop plis. Mo lekspektasion apre sa 3 mwa, e petet mo ava vinn plis, mo ava devlop plis ki mo ete la. Minis responsab pou Ledikasion, Dokter Justin Valentin, ek Sekreter Prinsipal pou Tourizm, Sherine Francis, ti parmi bann invite prezan kot lansman ofisiel Fitir Hilton Academy. Pandan sa seremoni ki ti fer kot Hilton Labriz Gastro Lounge Bel Ombre, sa bann zenn ti gagn zot iniform, osi bien ki bann dokiman neseser pou zot koumans sa program. Apart ki sa 11 fi, osi ena enn garson. Sekreter Prinsipal pou Tourizm, Sherine Francis, i dir ki ena nesesite pou kontign investi dan bann zenn. Sa ki Hilton pe fer, i pa pou benefisie zis Hilton alafin dizour, akoz pa tou sa bann marmay ki pou gagn absorbe par Hilton, me sa skill, sa bagaz ki sa etidian pou gagne, i ava ed li pou kapav secure enn lot louvraz dan enn lot lotel. E i anliny enn tipe avek stratezi minister kot nou pe rode ki manier nou kapav build up kapasite nou bann talan dan lindistri, atrakte nou bann etidian ki ler zot fini lakademi pou reste dan lindistri, e mem rod fason ki manier bann talan ki fini kit lindistri, ki manier ou fer zot retourn dan lindistri. Apre sa 3 mwa formasion, sa de etidian ki fer pli bien pou gagn loportinite pou al travay avek enn bann lotel Hilton aletranze. Sa sink ki swiv pou gagn anploye kot enn parmi sa kat lotel Hilton isi Sesel. E larestan bann partisipan pou parmi bann premie priyorite letan ena plas travay dan sa bann lotel. Touzour dan kad zefor pou promouvwar sa lindistri, ena bann etidian International School ki resaman inn fer enn vizit familiarizasion avek bann diferan louvraz ki lospitalite i ofer. Sa bann etidian ti al Hilton Labriz, kot apart konn bann diferan louvraz, zot inn osi konn enpe listwar Labriz Silhouette. Sa lakey de zot larive lor lasose Silhouette ti deza montre sa lospitalite. Sa bann zanfan ti gagn swet labienveni dan diferan langaz. E sa i enn pratik ki bann travayer sa lotel i fer avek sak bato ki koste lasose avek kliyan. Malgre boukou ti ekspekte gagn enn pasaz lor buggy, zot ti bizin pran bisiklet. Me sa ti selman pou bann ki konn mont bisiklet. Sa plis ki enn trantenn etidian S4 ti zwenn avek General Manager Hilton pou Sesel, André Borg. E la zot ti aprann enpe listwar bann lotel, sirtou sa kat lotel Hilton ki ena isi. Sa se Hilton Northolme, Hilton Allamanda, Hilton Labriz e Hilton Mango House. Zot inn osi interakte avek Msye Borg e demann li plizier kestion. A captain, of course, yeah. And you? Sa bann etidian inn osi rankontre avek bann diferan travayer sa lotel ki bann Seselwa ki dan bann pozision manager. Marcus Barra i enn parmi sa plizier Seselwa ki'nn konn enn parkour ase interesan avek lotel Labreeze. La, ler tou ti koumanse, mo ti gagn apwinte kouma guest service agent. Sa letan pa ti ankor vinn Hilton, ti zis Labreeze. Well, mo'nn tenir. Apre 2010, ler Hilton i take over, mo'nn zis still la. Mo'nn la, mo'nn gagn promosion kouma mo'nn vinn wedding coordinator e guest service supervisor. E osi, enn ta kiksoz ti pou fer, ou war klian toulezour, ou ti inpe ou lafreyer dan ou, bann letan koumsi ki ou war ou pe determine, ou montre plis sa pasion pou fer sa louvraz ki ou kontan. E parey ou kone, li pa zame fasil pou deal ek klian an se moman, ler zot pey zot larzan, zot war tou kiksoz, zot le valer zot larzan, let's say, nou kapav dir. Well, mo'nn tenir ankor dan sa louvraz, mo'nn gagn promosion, ankor enn kou mo'nn gagn wedding coordinator, apre mo'nn vinn osi enn manager at the same time. Mo ti gagn apwinte pou mo al Front Office Academy Istanbul. E ti mo les konn enn tipe manier pou manouvre front office limem. Retourn Sesel, mo'nn gagn enn lot opportinite apre pou mo al travay Abu Dhabi. Mo'nn fer laba, mo'nn fer de trwa mwa. Apre, mo'nn tenir ankor plis letan. Donn mwa lankourazman, apre ler promosion pe vini, donn lankourazman pou reste enn tipe plis letan dan louvraz. E mo'nn gagn enn lot promosion, ler mo'nn vinn assistant front office manager. E apre la, zis sa lane, mo'nn gagn promosion pou mo vinn front office manager. E otomatikman, parey mo'nn dir, ena ta kiksoz pou fer, ena ta kiksoz ankor still pou aprann. Msye Barra i dir ki an se moman, i ena boukou presion ki pe gagn mete pou ki bann Seselwa i gagn loportinite bouz dan bann pozision kle. E mwa, mo touzour believe ki enn Seselwa i devret pe shadow enn etranze pou li kapav bouze. Kekfwa dan lepase, nou ti enn tipe an aryer pou sivre sa bann kiksoz kouma, me selman mo war ena enn sanzman ki pe gagn arive e nou bizin plis, nou bizin gouvernman pou siport sa proze enn tipe plis. E ena loportinite, nou ena sa Shannon College, ki vreman fantastik pou bann marmay. I montre ou enn platform ki devlop marmay, e marmay, zot pe montre sa lintere pou zot fer sa louvraz. Sa bann fi e garson ti kapav vizit diferan departman dan sa lotel. Sa se pou gagn sans vwar ki manier sa bann diferan louvraz i fer. Anefe, bi sa vizit, se te retir sa stigma kot boukou i krwar ki dan lotel bann travayer i zis servi klian, netway deor, etsetera. Vizit kot zenerater ti moman pou zot kone ki sa lotel i prodwir son prop elektrisite. Bann zanfan inn osi vizit bann vila, laundry, lakwizinn, kot zot inn vwar ki manier pou fer pasta. It was actually really interesting. I've never made pasta before. I only buy the store-bought one, so it's a very new experience to learn. And I might do this at home, maybe. Oh, you're feeling the full culture of touching the pasta and rolling it, something you can't get anywhere else. So you gotta, hats off to the chef. Yeah. Mem si pa tou ki pe mazinn pran enn karyer dan lindistri tourizm, sa bann etidian inn bien apresie zot vizit lotel Hilton Labreeze. Because what I want to do has something to do with sports, because I'm very into sports, but I feel like hospitality is something very interesting also for people to really interact with each other and It was a really interesting visit because, like, we kinda got to see, like, the inside of how the hotel working place is like, and I think it's really interesting for us who kind of want to pursue a career in that field. So, like, yeah, I think it was really interesting as a whole. I found it very educational as we got to see what happens at the back of the house and how things go about when you as a guest are complaining or when you're ordering something, you know how it's like. Hilton Labreeze, pou lemoman, adopte de lekol dan kad program lospitalite. Sa i Anse Etoile Primer e International School. Julita Jeremy, ki direkter resours imin Hilton pou Sesel, i dir ki i ekspekte vizit lezot lekol. Definitivman, we are in touch avek primary, secondary school, primary Anse Etoile, ki nou pou fer enn tipe parey, be selman vi ki pou zot i primary, marmay enn tipe zenn, nou pou plito plan another plan of activities, agenda pou zot, e lezot Hilton, nou ena bann lekol ki pou, zot pa pou vinn lor zil, be selman zot pou gagn sans pas dan bann lezot lotel Hilton zot. Prezidan Ramkalawan avoy enn mesaz felisitasion pou nouvo dirizan Lord Militer Souvrin Malt, Fra John Dunlap. Prezidan Ramkalawan inn dir ki li ena konfians ki Sesel e Lord Militer Malt a kontign kolabore pou ranforsi lien ant le de kote. Prezidan inn exprim lapresiasion gouvernman pou tou sipor ekonomik ki Lord Militer Souvrin Malt inn donn Sesel. Mem si li pa posed okenn teritwar, Lord Militer Malt gagn konsidere kouma enn antite souvrin e li ena relasion diplomatik avek enn kantite pei. Lavil Victoria inn vivan ozordi avek bann performans mizikal dan diferan kwin. Sa bann performans inn gagn fer pou mark Lazourne Mondial Lamizik ki ozordi le 21 Zin. Nou lekip ti pas inpe partou pou vwar enn tipe lanbians. Bann desin bien kolore dan laform bann diferan linstriman lamizik, kree par bann zanfan e bann ansegnan. Performans lamizik vivan avek divers kalite sanson, e fason ki bann etidian primer Larosière, ansam avek zot ansegnan, inn deside pou komemor Lazourne Mondial pou Lamizik. Mo'nn vinn avek sa lide dan lekol pou premie fwa, vi ki marmay, mem teachers pa ti kone ena sa aktivite, zot pa ti kone ena Music Day. Mwa kouma music teacher, mo'nn amenn sa linisiativ. Depi mo'nn vinn isi komansman Zanvie, mo dir, why not pou sa premie 6 mwa, marmay, nou pou bizin fer kiksoz pou Music Day. Why not? Nou practice, nou fer enn ti travay, nou met ansam pou nou premie performans. Nou'nn pas enn bon lazourne, nou'nn praktis enn ta pou nou kapav achieve pou nou vinn la koumsa-la. Antretan, dan lavil andeor laboutik Abe Valabhji, Ben Fab Jazz Trio ti pe egey lezalan e lepasan avek bann zoli performans lamizik jazz. Pli lwin kot Mize Listwar, ti ena Ben Saturn ki ti osi pe perform an piblik. Praslin osi pa ti enn lexsepsion. Ben Harmonison ti'nn stasione anba bann vie kordgard Grand Anse, kot la osi ou ti kapav war bann dimoun ki ti'nn arete pou apresie talan sa bann mizisien. E se lor sa not ki nou terminn biltin pou tanto. Mersi pou swiv biltin e bonswar.